tinnitus, bruxismo y pitos. Con el dedo índice y el dedo del corazón vienes acá y haces este masaje. Puedes hacerlo por 1 minuto o 3 minutos. Si deseas, también puedes ponerte un poquito de aceite en los dedos para que se pueda deslizar mejor los dedos. Lo haces por ambos lados.